quiero que me pinchen! ¡No! ¡No te vamos a pinchar! ¡Sí, que alguien me ayude! No, tranquilo. ¡Me quieren hacer daño! Papu, ¿por qué te pones así si no te vamos a pinchar? ¿De verdad? Claro, solo te vamos a dormir un poco. ¿Para qué? Es que te vamos a quitar algo. ¿Mi sensualidad? Tus huevitos sabrosones.